I ku e mesun entusiasmo ku nos ta prepará nos vestuario i nos lifestyle, nos ke prepará nos hogar tambe ku e tendensia di mas nobo, pero mantené nos wowo semper ariba lokual ta trese mas mileage ku simplemente esun di un aña. Hogar, hogar. Entre tur e tendensianan sigur ku ta antisipá na 2014 tin algun moda pa kas ku simplemente no ta mará na tempu i aki nan na Leenbakker i De Arend bo ta haya nan na granel, kuminsando ku kombinashon di koló ku ta Totalmente cautivador, e color shinishi. Loke nos gusta di coleccion actual cu nos ta mira aki cu sigur ta un tendencia den pacus, ta e combinacion cu e color ros. Ta Arend y Limbacher ta conoci pa combinacion di e look tropico hunto cu e tendencianan europeo. Esaki ta un ehempel perfecto, combinando colornan pastel cu e sofanan aki. Kico nos gusta di dje? Cual e ta totalmente nobo. E material aki di kunstmatig rattan cu bo ta haña awor aki kinan, Bo no hañ'é nunka promé. Osea, abo lo ta e promé pa adkirié. Di pastel pa kolornan bibo, e piesa aki ta esun ku bo ta pone den un pa e lanta un skina totalmente. No solamente pasobra e forma di dje ta simplemente hot, pero tambe pa e kolor gel. Ken no gusta un kolor gel den un kas pa trese un tiki zonnigheid? Esaki ta un otro bon ehèmpel di e bunita kolor grijs ku en realidat por bai ambos banda. Kombiná ku pastel manera ta e kaso di e kusinchinan ku e belanan, bo ta haña e look femenino. Pero bo kita esei bo pone un par di koló mas masculine, manera koló skur, bo ta haña atrobe un mueble perfekto pa e kas di e bachelor. Papiando di colornan masculino, e color blauw aki ta trece atrobe un look nautico p'e cas. Ideal pa atrobe pa e weekend huisje, pero p'e cas manera aki na Aruba, cu semper por usa un tiki di e ambiente tropical. Manera bo mes ta mira e ta combina aki cu mueble di material natural, cu ta atrobe basa riba e color neutral. Semper facil pa combina segun seasons. I e ultimo ku nos tin pa mustra bo akinan for di Limbacher i De Arend ta e setup aki. Esaki tambe ta kunstmatig, atrobe basa riba e shinishi, un look ku ta funshoná pa mayoria hogar. Us'é paden, us'é pafó, us'é segun gusto. Kombiné ku e glasnan aki ku ta sumamente ekonómiko por ta trese un un luho pa e hogar i bo tin un look kant en klar. Si bo ripará e kusinchinan aki ta e newest trend i no ta por nada. 101 woonideeënan a mustr'el den su revista y e ta exclusivamente obtenibel akinan na Limbacher.